Aw le unaute, i Bible chang ah lut suk ngal le maw. I Bible chang uh tuni Luka bung 10 chang 25 apan i sim suk di. Samari mihoih gentehna thu ahi. Huan ngaiin, dantheimi kuahiam a ding a, amah ze-etna din, Sinsakpa, tangtawn hinna neihna dingin bang ka hih dia? a chi hi. Aman a kiangah, Dan laibu ah bang gelh ahia, bangchiin na sim a? a chi hi. Huan aman, Toupa na Pathian na lungtang tengteng, na kha tengteng, na hatna tengteng, na lungsim tengtengin na it ding ahi. Nangmah na ki-it bangin na vengte na it ding ahi, chiin a dawng hi. Huan aman a kiangah, Na dawng dik hi, huchiin hih lechin na hing ding, a chi hi. Aman bel kisiamtansak utin Jesu kiangah, Ahihleh ka inveng kua ahia? a chi hi. Jesu'n a dawng a, Kuahiam Jerusalem khua akipan Jeriko khua a hoh suk a, suamhatte a tuak hi. Amau a puansilh a suahsak vek ua, a vua ua, si dektakin a paisan ta uhi. Huan siampu kuahiam huai lampi a va pai suk a, a muh takin lampi sik lehlam ah a pai pel maimah hi. Huan huchibang mahin Levi chi mi khat leng huai mun a hong tung a, a muh takin lampi sik lehlam ah a pai pel maimah hi. Himahleh Samaria gam a mi kuahiam a zin pai lai a omna hong tung hi. A muh takin a lainat mahmah hi. A kiangah a va hoh a, a liamnate thau leh uain a buak a, a tuam a, amah gan tungah a tuangsak a, khualbuk ah a paipih a, a kem ta hi. Hiai tan i sim di, 34 tan ahi i sim. Chang 34 tan. Luka bung 10 a danthei mipa lungsim ah kha, ken ka hih thei, chiin kimuanna a om a, ama lungsim ah. Toupa, bang ka hih ding, chiin a kisa a. Tuni'n ki en ni, hih thei kichi lailai ding maw lawm. Ahihchihleh Jesu'n bangchiin a dawng a leh, Jesu'n, aman a kiangah, Dan laibu ah bang gelh ahia? Bangchiin na sim a? a chi hi. Chang 16 ah. Dan laibu ah bang gelh ahia? Bangchiin na sim a? a chi. Bible pen tua danthei mi'n a sim. A sim lou ut. Hilele a theih dan kha a tuam a, a sim dan a tuam hi. A poimoh mahmah tuh, mi tamtakte'n Bible a sim chiang un a, banghiam khat hih ding a kisam dan in a sim uhi. Bible a sim dan uh kha, Bible a sim dan kha Jesu'n tuapa Bible sim dan kha khek ut ei. Khek ut in chin amah kiangah tangthu a kimuhsuah theihna di tangthu kha gen maw. Tua tangthu kha popular mahmah den a i gen mah, Samari mihoih tanchin ahi chu. Kuahiam khat Jerusalem apan Jericho a pai suk a, chia Jesu Khrist in hon pan ta hi vo. Kuahiam khat Jerusalem apan Jericho a pai suk a, tuapa kua dang hilou in ei mihingte a genna ahi chu. Eite'n leng tua Pathian mun, Jerusalem, Pathian omna mun pen nusia in a, khovel lam, Jericho lam i pai uh. Lametna dim in a, ka success di, ka lohching di ahi i chi ua. Tua lametna pen kha piak a om in a, tua gingta tinten in a, Pathian mun nusia leng leh poi kei chihna lungsim toh Pathian in a nusia uhi Eden huan ah. Tuni'n a Adam toh nang na kikhen kei. Adam in theigah a loh in nang koi ah na om leh? Adam ah na om nang kha. Adam in a Pathian thu a bohsiat in nang leng na bohsia veve. Huai hun gei in a, a kibang gei in. A ziak ahihleh Adam ah nang na om ziakin. Chi aw. Etsak ni ding in a, hiai lehkhabu hi chu. Maw, pages chi tuamtuam nei chu, hiai in a lehkhabu chu pages chi tuamtuam nei. Hiai pages te kha tam a tam ahi chu. Maw le. Hilele hiai kha lehkhabu ka et chiang a kha pages 300 vel om ahi chu, hiai page 300 vel om. Hiai page te lak a khat pen kha, khat a malmal page kha poi a poimoh hi voi. Hiai a mal bot khia in a, a mal pen include lou, hiai a page khat pen include kei mawk leng, lehkhabu, hiai lehkhabu kha kim lou de vai. Huai bangbang a kha, Adam chi ni hiai lehkhabu maw. Hiai Adam chi ni, Adam a kha, hiai a polam a kha lehkhabu min Adam chi ni aw. Adam in chin, hiai a pages te kha mihingte tengteng tua hong piang ding zel leh mihing kichi peuhmah kha. Huaiziak a hiai pen kha tui a i chei pai chiang kawt vek ei voi maw. Huai mu, hun kei a kawt vek. Hiai mei a pai leh kang vek maw. Huai kha lehkhabu a kha ki om vek, huai dan deuh a kha Adam a kha eite tengteng kha thu awilou, Pathian thu awilou ana kihi tai chu. Ken nidang a hiai ana theisiam lou kei chu ka neu lai a maw. Hotdamna ka tan ma ken ana theisiam lou. Kei pen kei Adam to Adam chi dan deuh a ana ngaihtuah gige kei voi. Huaiziak a Adam apan mi khial ka hi chih chu theihna chu thei. Hilele kei khelhna a tuam bik a omsak ing a. Adam khelhna a tuam bik a omsak ing a. Adam ziak a mi khial ka hi kichi ing a. Huaiziak a tua keimah khelhna pen kha ziak a kha buai a buai kei chu. Hiai pen hilou sawm. Hilele a khun a kon theih chu Adam keimah kei vele. Chiang phawk kei. Adam a seta kei vele chi hon phawk khia kei chu. Pathian in kha khovel hon a chiang a kha mi tengteng Adam dan a mu ei voi. Huaiziak a tuapa kua dang hilou in a, Jerusalem apan a pawt khia kha kua dang hilou in chin. Dan thei mi chauh leh hi kei tua. Maw, a gen khum pa dan thei mi chauh pa leh hi kei. Jesu'n a gen, nang tungtang leng gen, eite tungtang, mihingte tungtang, Adam suante tungtang gen ahi. Adam in a Pathian a lungkim zou lou in a, Setan in a a offer a bawl maw. Theigah ne lechin na pil ding, na mit hong vak ding, maw Pathian batna non nei ding chi vele. Huai pen kha a hon sang a. Huai lametna toh Jericho lam maw a hon delh ta hi. A chih leh bang hong chi a leh. Hiai di, Jeremia bung 2-na chang 13 sim masa ni aw. Jeremia bung 2-na chang 13-na. Thukhun Lui, Isai zoh a lehkhabu Jeremia maw. Na mu ta uh hia? Na mu tak ua leh i sim di. Ka miten thil nih a hihkhial uh. Kei, hinna tuikhuk ka hon paisan ua, tui ching theilou ding tuivungte a tou khia uhi. Ka miten thil nih a hihkhial uh. Maw. Bang thil nih a hihkhial uh leh, kei Pathian maw. Pathian kei hinna tuikhuk ka hon paisan uh chi chu. Hinna tuikhuk a hon paisan ua. Tui zong in a pawt khia ua. Mun dang a tui zong in a, a tui kichin theihna di zong in a tuikhuk a va tou uh chi chu. Hin a mak tak chu hinna tuikhuk paisan a, tui zong hi ngal a, hinna tuikhuk va paisan chih mawk kha mak a mak ei voi. Tui om zen, tui kichinna mun om zen maw. Ahihleh tui om zen a, tui omlouhna mun a diang a tui va zong chih mawk chu mak tak ei voi maw. Mihing kha huchituk a kihai hi. Hilele i kimuhsuah louh chiang a maw, hichibang a kihai hi. Pathian hon muhna hi hiai pen kha. Ka miten chi. Ka miten thil nih a hihkhial ua. Kei hinna tuikhuk apan a hon paisan ua. Tapa taimang en sin mah di. A pa in bang ziak a nusia hi di? A noplouh ziakin maw? Hilou e. Ana neih tawm luat ziakin maw? Hilou e. A pa na it zoh louh ziakin maw? Hilou e. Amah pen ngaihsak a om ahih lam a kitheih louh ziak ei chu. A pa itna pen a theih louh ziak ei chu. Ama minthanna di deih. Maw, keimah pen kha ki set up ut ei chu. Kei kichi pen kha minthan ut. Kei kichi pen kha miten hon thei leu chi. A pa pen kha sum business lian mahmah het leh na hi maithei chu. Hiai mi a thil a hih hoih teng uh kha, a pa min hoihna lut ziahziah. A taten leh panpih uh a pa kha. Hileh a pa min hoihna lut vik. Tapa taimang leh ni khat chu hithei mahmah lou. Ama minthan ut. Kintak a minthan ut. Doh zou lou. Huaiziak a ni khat kha, Kei leh ka pa sa in ka siam zaw ka hia, chi'n a lungsim hong lut ahi chu. Miten kei hon thei kei uh, ken leh ka hih ut, chi'n lungsim hong lut ahi chu. Huaiziak a pawtsan hiau. Chu. A pa apan pawt a kha, a ego, a self pride leh ego kha hong kibawl ahi chu. Huaiziak tak ahi chu. Tua tuikhuk bat bangziak a va tou? Hinna tui omna mun, tui kichinna mun, bangziak a nusia ahi di uh mihingte'n a? A ziak leh amah ki set up na di chu. Amah kitungdin sawm ahi chu. Maw. Kiniamkhiak ut lou, mi thunuai a om ut lou, keimah kichi pen kha pholhkhe ut kihi ei ve mihingte maw. Hiai i vai khelhna. Kon dong di thil khat unaute. Dan nuai ah khelhna lian pen bang ahi di? Zu dawn maw? Ahi kei. Angkawm maw? Hilou. Khelhna lian pen tuh bang a? Treason ahi chu, treason. Pathian gam a om kihi chin, mahni gam kikek ut maw. Tapa tai bang a pa inn a om in chin, ama gam kek ut. Mahni kei kichi kha ki set up ut ei chu. Huai kha kana khelhna lian omlou ei chu. Khelhna, huai khelhna pen kha ngaihdamna ding a omsun chu khelh man sihna ei. Gam himhim ah heltu pen kha that a om ei chu. A chih leh a heltu kua hi leh ei mihingte kihi chu. Pathian lalgam ah en nuam kisa lou. Eimah lalgam kha kitunding ut. Mahni tuikhuk kinei ut. Keimah nasep pen kha ken kipahpih ut. Pathian nasep ah kha om ut lou. Pathian hehpihna nuai ah om ut lou. Hehpihna pen hehpihna hisak ut lou. Keiman ka hih ngai maw. Huai pen kipak ta. En i va bawl chiang a kipak ta. En i bawl kei leh chu kipak ta lou. Mahni hiai keimah pen kua'n hon dinsak ahi di leh? Setan ei chu. Nikhat Setan vansawltak kha Pathian bat sawm in chin, Pathian laltutphah tungnung sang pen a tut sawm in chin, Pathian in a kha huai apan in a paikhia hilou maw. Isai bung 14 chang 14 sim sin mah di. Paikhia ei ve maw. Pathian laltutphah tungnung pen a tut utna lungsim hon nei chu. Tua lungsim Pathian in lei nuai ah, lei ah a sawlkhiak a leh Evi leh Adam mihingte kiang ah tua lungsim va pia ei chu. Bangchi na thei a leh Genesis bung 3 ah, theigah ne le uchin Pathian na hong bang di uh chi chu. Tua utna kua utna hi di leh? Adam leh Evi te'n huai an ama nei uh maw? Neilou ei chu. A neihlouh pi uh va pia ei chu. En aw, na hai uh. Hiai theigah ne le uchin na hong pil ding uh. Pathian na hong bang ding uh, chi chu. Huaiziak a Adam leh Evi leh khem a om ei ve. Ngaihtuah sin di unau. Tuni'n leng unaute Pathian in hon it ahi. I kimuhsuah uh hon deihsak ahi. Na feeling te tungtawn a kimuhsuah hi zaw lou in a, na damlouhna te ziak a na kiva muhsuahna pen hi zaw lou in a, na lohsapna ziak a va kimuhsuahna hi zaw lou in a, Pathian standard maw, law, dan tungtawn a kimu khe zaw din tuni'n a i kingen ahi. Pawlpi himhim, organization himhim ah dan a om vek a. Tua organization i zop a leh, amau dan a om a, tua tungtawn a kha i pai a poimoh a. School hi in, colleges te hita leh leng, dan a nei vek ua. Tua school a kai na hih leh, tua school dan a na hin a poimoh hi. Hilou maw? Khat i sim di mun khat, Romte bung 3-na chang 19 aw. Na Bible na phen un la, Romte bung 3-na chang 19, kon sim di. Dan in bangpeuh a gen, dan thu thu a omte kiangah a gen ahi, chih thei uhi. Kam chiteng a hum theihna dingin leh khovel a mi tengteng Pathian vaihawm a a om theihna ding un. Romte bung 3 chang 19 i sim. Ahihleh Pathian organization ah, chini, ching i ut vek uh maw. Pathian dan theih a poimoh, huai ding a. eite siamna, i pilna, tua dan polam ah i neih experience te tengteng koihkhiat vek a poimoh. Hotdamna tantu. Keimah tua Eden huan a Satan in a tun ding a sihna hi. Ka hon gen nawn di. Hotdamna tan i chih maw, keimah, keimah. Tua Eden huan a Satan in ana tun ding maw, a hong sihna, a hong sihna. Tua keimah kuaman kizou lou ei chu. Hei, keimah kuaman kizou lou. Romte bung 7 simsin mah di. Thil hoih hih ka ut a, la ka hih zou kei. Ka hih ut louh louh ka hih zel chi chu. Nang leng na hi kei maw? Hoih chu i ut vek, i hih thei hia? Kizou lou ei ve. Ni khat ni nih vel chu i zou maithei. Hileh kizou lou ei chu. Himahleh Jesu'n eite bangbang a mihing a hong suak a, tua sa, a hatlou sa pen kha, keimah tuh, keimah tuh, keimah sa hong sil a, mihing sa hong sil a, Adam a hong suak a, maw, keimah tuh hon pua a, tua sa tuh cross ah a that ta hi. Cross ah a that ta. Amah a suak ta. Ni thum ni in a thou nawn. A leh bang a leave behind a leh, bang a nusia leh, keimah mihing, Adam suan, mikhialpa, cross ah kilhden in tangtawn, tangtawn a den a nusia ta hi. Amen. Mun khat i sim nawn di. Romte bung 6-na chang 7. Romte bung 6-na chang 7. Kuapeuh sisa khelhna laka a suakta ta hi. Na sih leh khelhna laka pan suakta ta. Bang sihna gen ahi di? Taksa sihna maw? Ka na ngaihtuah sek a maw hiai pen kha. Question bawl ut chu tam petmah in te hiai pen. Kuapeuh sisa khelhna laka suakta, hiai line chauh la khe leh chu kitheisiam khollou maithei a ziak leh. Kuapeuh sisa khelhna laka suakta ta chi leh, i vek a si di, khelhna laka pan kisuakta vek di chihna hi maw, a chi pawl leh om maithei uh. A theisiam lou ten maw. Hileh hiai mun a kuapeuh sisa chih pen bang a leh, kuapeuh sisa. Anyone who has died has been freed from sin maw. Kuapeuh sisa tuh khelhna laka pan suakta ta. Jesu Khrist a sitate maw, tengteng. Jesu Khrist a sisa teng, sita tengteng. Jesu Khrist in Adam taksa hon sil a maw, eite taksa hon sil a, i nitna tengteng hon sil a, aman hon puak a, cross ah kha a hon thatna. Tua mun ah, tua cross ah sisate khelhna laka pan a suakta ta chihna ahi chu hiai pen. Amen. Tua dan thei mi theipa, hihthei kisapa pen kha, hihsiat a omna mun kha koi mun a leh, tua suamhat te'n a sual ua, suamhat khat hong pai, aman zoh ana sawm, suamhat khat dang hong pai nawn, zoh ana sawm, suamhat a thumna hong pai nawn, zoh ana sawm maw. Sual, sual mai. Puk ngeilou. Puk ngei kei leh poi mahmah de voi. Hileh hong puk khongkhong ta chiu. Hong puk kha amah adingin ut kei leh leh a puk kha amah adinga vualzawlna ahi voi. Pathian in puk di mah a, tua Samari mi hoih pen tuak dinga kha puksak sawm teitei. Khat a na zoh kei leh khat sawl nawn, khat a zoh leh khat sawl nawn, a puk ma tan sawl ziahziah mai, sawl ziahziah mai. A tawptawp a chu hong puk khongkhong ta ei mipa. Chiu. Hong puk takin a, siampu in panpih theilou, Levi in leh panpih theilou, a puk taka kua'n a panpih leh, Samari mi hoih, mikhual pa'n panpih chu. Huai kua leh, Jesu Khrist ahi chu. Tuni a, a invengte huai mun a, huai a pukna mun a a invengte a it thei diam? Teuh lou e, it theilou e. Pathian pen a lungsim tengteng in, a hatna tengteng in tua puk lai in a it thei diam? It theilou ve. It tu hi nawnlou in a, it sawm tu leh hi nawnlou in a, it a om tu a suak ta maimah hi. Tuni'n a, nang pen na position koi a om a lawm? It tu na hi lai hia? It sawm tu na hi lai hia? Ahihkeileh it a om na hi zaw ta hia? Kingaihsun ni, unau. Numei angkawmnu leng ni khat dan in a hon man a. Dan in a mat ma tan kha thupukna a la thei. Kon gen nawn di, dan in a mat ma tan, maw, thupukna a la thei. A ziak ahihleh, dan in a mat ma tan kha aman kha zingchiang aw, mi'n hon man kha ding uh, hon theikhe kha di, chih ngaihtuahna thupukna kha, ka hih di, ka hih lou di kha thupukna kha amah, aman la thei. Hilele, ni khat, ang a kawm lai mat a hong om ei chu. A thupukna bangmah lou hong hita chi aw. Thupukna la lele kha, mat a om ta, si ding hita hi voi tuni'n a. A plan ding tengteng, a lemgel tengteng, a vek pumpi a, a lemgel tengteng, bangmah lou, zero hong suak hi voi. Ngaihtuah di. Tua dan in hon mat chiang a maw, si mun a hon man ei voi. Dan hon sisak ei voi. Dan na sep. A thupi dan tu. Tua in kua tuaksak leh, tua in Jesu Khrist tuaksak ei. Tua in thu ngaikhe sak ei voi tuni'n a. Khenkhat in tulai in Pathian thu ka lunglut kei bang i chi tamtak om maithei. Na tate hiam, na sanggampihte hiam in Pathian thu a ngaihkhiak kei, ut kei ua leh, a reason khat chauh om ei chu. Tua sihna mun tung lou. En, Bible bang na sim di, Pathian thu na awi di, hichi'n a om lou di, khamtheih na bawl lou di, kichi, kideihsak hang a maw. Hilele, hithei lou ei voi. Dan a mat a omte kha hong kikhek thei ei voi. Amau a kikhek sawm hi zaw lou in a. Tua numei angkawmnu leh amah a kikhek thei lou ei chu. Hilele, ni khat dan in hon man a, tua hon mat apan Jesu Khrist in hon khek ei voi. Amen. Tuni'n leh nang pen ken sin di. Jakob bung 2-na i sim di. Jakob bung 2-na chang 10 leh 11 aw. Thukhun Thak a Jakob, English a James, bung 2-na chang 10 leh 11 sim zual ni. Kuapeuh in dan zui kim mahleh, mun khat a a hihkhelh leh, a vek a siamlouh tangin a om khin hi. Mun khat a a hihkhelh a leh, a vek a siamlouh tangin a om khin hi. Angkawm ken chipa'n tualthat ken a chi lai hi. Huchiin angkawm kei mahleh chin, tual na thah in, dan a talekpa na hita hi. Tuni'n Toupa dan mai ah na ding ta hia lawm? Ding sin mah di, na tang ngal di, na ki-awk ngal di, na ding ngei kei ahi lawm. Lungsim taktakin dan mai ah ding sin mah di tuni'n a. Pathian dan mai ah ki-en sin mah di. Nangmah reflection na kimu di. Nangmah leh nangmah na kimu ding tuni'n a lawm. Dan mai ah ding sin mah di. Tua dan ah na ki-awk chiangin Jesu'n hon ta hondam ding. A ziak ahihleh dan toh Jesu paikhawm ahi uhi. Pangkhawm ahi uhi. Tua suamhatte'n a vuak pah uh, tua si dekdekna mun a tung ut kei. Amah chu a tun utna tuh Jeriko tung ut ahi. Hileh tunsak in a om hia? Om lou. Bang ziakin? Tung leh kha hotdamna amah ading a hithei nawn mawngmawng lou di ziakin a, lampi ah Pathian in hondam ut in a suamhatte ana omsak ahi. Tua suamhatte tungtawn in a amah pen hong puk ta a, hiai pen Pathian vualzawlna ahi. Tua mun ah Samari mi hoih a tuak a, panpih nuam hi. Unau, Toupa dan na thei. Toupa'n hon sam ahi. Va kisik ek sawm ken tuni'n a. Na kisikna ding maw? Tanchin hoih kha kon gen di. Na kisikna ding Pathian in tool, vanzat, instrument, Pathian in a vanzat dan maw a hon pe ta hi. Pathian thu kua'n za thei a? Hihtheihna neiloute'n a za thei uhi. Hihtheihna neite adin Pathian thu pen bangmah lou ahi. Vokte mai a thugen toh a kibang ding ahi. Huaiziakin tuni'n a unau, Pathian in dan hon pia a, Bible leng sim a, na thei a, Pathian dan leng na thei. Tuni'n a lungtang in a, Pathian mai a, Pathian dante hoihtakin en sin mah ding na ching zou hia? Numei et louh dan in na et leh ang na kawm khin. Na unaupa na huat leh tual na that khin. Jakob bung 2-na dena i sim chang 10 ah kha, dan khat leh na maih leh na hihkhelh leh a vek pumpi a hihkhial na hi lawm. A pumlum a mi khial na hi tik kei a hia tuni'n a? Lampi nei lai maw? Thum lailai ding chi maw nang a? Na thumna in hon lam nawnlou ding hi lawm. Tuni'n a Pathian in bang a gen a chih tuni'n a ngaihtuah zaw ni.